kesehatan itu penting banget. Apalagi kalau badan mulai terasa nggak enak. Misalnya, kamu sering batuk terus-menerus tanpa sebab yang jelas. Yuk, kita kenali bareng-bareng gejala TBC supaya bisa waspada sejak awal. Gejalanya bisa berupa batuk tak kunjung sembuh, nafsu makan berkurang, berat badan menurun, sering demam, berkeringat saat malam, dan mudah merasa lelah. Kalau kamu mengalami beberapa gejala tadi, sebaiknya segera periksa ke puskesmas atau dokter. Kalau terdiagnosis TBC, jangan khawatir, pengobatan TBC itu gratis dan bisa disembuhkan asal rutin minum obat sampai tuntas. Ayo jaga kesehatan diri dan orang sekitar. Bagikan info ini ke teman atau keluarga kamu.